Ҫуркунне ҫывхарнӑ май ҫанталӑк ӑшӑтса пырать, юр ирӗлет, ейӳ тухать. Хӑш-пӗр ялсем шыв айне юлма пултараҫҫӗ. Газ сирпӗнесрен, пушар тухасран сыхланасси, хытӑ каяшсемпе тӗрӗс усӑ курасси, вӗсене тирпейлесе тӑкасси пирки калаҫрӗҫ синкер лару-тӑрӑва сирессипе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче. Ҫынсем вутпа асӑрханмасӑр усӑ курнипе, кӑмакасене хутнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе, электрохатӗрсен юсавсӑрлӑхне пула пӗлтӗр Чӑваш Енре вун-вун ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шута илнӗ тӗслӗхсен ҫурри ытларахӑшӗнче вӗсем ӳсӗр пулнӑ. Кӑҫал та Хӗрлӗ Автан, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче, Вӑрнар, Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар тата ытти тӑрӑхра алхаснӑ. Ҫавӑнпа ку енӗпе яваплӑ ведомствӑсем малашне профилактика ӗҫне вӑйлатма йышӑннӑ. Ака ҫу уйӑхӗсенче республикӑра пурӑнакансем тавралӑха хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, пӗлтӗрхи курӑка ҫӳп-ҫапа ҫунтараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 300 ытла пушар ҫак сӑлтава пула тухнӑ. Малашне пӗрлехи информаци кунӗсенче те ҫак пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пӑхса тухасшӑн. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал юр хулӑнӑшӗ йышӑннӑ йӗркерен 4 сантиметр ҫӳллӗрех. Сӑр юхан шывӗ ҫывӑхӗнче юр 27-36 сантиметр, Ҫавалта 35 таран ҫитнӗ. Ҫурхи шывсем мӗн чухлӗ хӑпарнине юр калӑпӑшӗнчен, пӑр хулӑнӑшӗнчен, ҫӗр мӗн чухлӗ шӑннинчен, сывлӑш температуринчен сӑнаса пӗлме пулать. Пулӑшупа тивӗҫтерме 5 стационарлӑ гидропост йӗркеленӗ. Ейӳ вӑхӑтӗнче 17 муниципалитетри 57 ял тӑрӑхӗ шыв айне лекме пултарать. Ҫулсерен Улатӑр ку енӗпе хӑрушлӑхра. Яваплӑ службӑсем хуҫасӑр гидротехника сооруженийӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем муниципаллӑ округ ертӳҫисемпе сыхӑра, ҫуркуннене хатӗр тесе палӑртрӗҫ синкерлӗ лару-тӑрӑва сирессипе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Ракчеева, Игорь Зверев.